İsmet Bey ve Burhan Bey iki arkadaş, ikisine de horlama protezi yaptık. Bugün bir kontrole geldiler. Hemen gelmişken soralım. Önce Burhan Bey'e soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Sonra neler değişti? Hocam gerçekten eskiden ben çok horlanıyordum. Rahat yatamıyordum. Uyuyamıyordum. Bayağı uykumu alamıyordum. Ama sağ olsun hocam onu yaptıktan sonra gerçekten bayağı memnun olduk. Hani uykumu rahat alıyorum, rahat ediyorum. Sağ olsun hocam. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi de İsmet Bey'e soralım. Ben teşekkür ederim. Uyku apnesi vardı bende. Makine cihaz kullanıyordum. Tuğrul Bey'i tanıdıktan sonra yanına geldim. Bu protezi yaptılar bana ama memnun kaldım. Daha iyi oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.